boru, bere, ibebere na adong sian Bandung Cimahi, Bandung Barat. Alana i. Naeng ro nama hulahulanta, ro nama hulahulanta, manemu-nemu hita asa mangarade hita. Paborhat tong. Apa juga peson? Jongjong kita, jongjong, jongjong kita. Apa baru? Wah, ini. Olo, raja, raja i. Tapi sokin, Amangboru. Songon i ma di hamu, raja ni amangboru nami, Raja Manik. Molo sian hami horong ni hulahulamuna Raja Tampubolon, nunga mangarade be hami raja ni amangboru, botima. Mauliate raja nami. Jadi on pe, naeng ro nama hulahulanta Raja Tampubolon, asa rade hita marhula. Parmusik nami. Naeng masuk ma raja ni hulahula nami raja i Raja Tampubolon, asa baen damang ma jo amang musik na hombar tusi. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma di hamu, raja ni amangboru nami, Raja Manik. Raja ni amangboru. Na uli, Amang. Songon pangkataion na bodari, dos ni rohanta di konsep na bodari. Jadi dison ro do hami hulahulamuna Raja Tampubolon dohot uduran saluhutna. Tangkas na laho pasahathon songon ulos, i ma ulos tujung ni namboru nami, iboto nami. Suang songon i ulos holong. Jadi antar songon on ma raja ni amangboru. Antar songon acara na boi pasahaton nami apala di tingki on. Jadi na parjolo marende ma hita annon, na paduahon martangiang, na patoluhon pasahathon ulos, ulos tujung, na songon i ulos holong. Na paopathon mandok hata na uli ma annon sian hami. Dung hami sian annon sian hami mandok hata na uli na denggan, ba hupasahat hami ma annon tu hamu songon pangapul. Dung sian i marende ma hita annon baru ditutup dohot tangiang. Tarsongon i ma raja ni amangboru. Songon acaranta sian hami, sian hami hulahula Raja Tampubolon. Boha raja ni amangboru nami? sesuai konsep ni gedung on, ala hari Jumat do nuaeng, nuaeng menunjukkan jam 11.30. Jadi didok parmusikta i, molo holan sonari boi do lain on mangulosi na marmusik tu aha, di hamu angka dongan tubu. Ala memang kondisi. Ima tong, artina kan susah hita do tong, tung adong-adong panara susah hita je. I do raja ni amangboru. I do, masa marmusik kan sebetulna. Jadi anggo holan marmusik sonari boi do be ate. Marende maksudhu tong. Alai mangulosi do hita, ndang pola marende be. Ndang pola marmusik be. Oke. Tauduti ma. Jadi tauduti ma. Tauduti ma raja ni amangboru nami. Jadi parjolo ma hita marende, na sahat ma tu bere nami. Songon mambaen ende di hita laho mamungka ulaonta sadari on. Marende hita sian 383, parmusik nami. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Pinuji pinasangap ma Ho Amang pardenggan basa, di asi dohot holong ni roham Tuhan na mangiring-iring na manogu-nogu hami Tuhan. Tangkas tu ulaon nami sadari on Tuhan, naung nialapmu i ma Ama na holong i hami lae nami sian tonga-tonga nami. Alai Tuhan, ulaon nami sadari on i ma na pasahathon ulaon adat, ulaon adat i ma tu parborhat ni lae nami apala tingki on. Amang pardenggan basa, songon ro do hami hulahula Raja Tampubolon sude dohot hudurangna. I ma na apala sahathon ulaon adat, ulaon sarimatua tu parborhat ni lae nami on. Alai Amang pardenggan basa, naeng ulaon nami ma ulaon nami. Mangido hami Tuhan, jongjong ma Ho, ramoti ma hami, asa mian ulaon on di bagasan las ni roha. Satongkin nai naeng ulaon nami ma Amang pardenggan basa, songon pasahathon ulos tujung tu iboto nami, suang songon i ulos holong tu angka bere nami, ndang songon i pahompu nami. Alani jongjong ma Ho, mian ma Ho di tonga-tonga nami Tuhan. Ho ma na pasauthon saluhutna ulaon on Tuhan, asa denggan mardalan di bagasan las ni roha. Suang songon i angka keluarga na adong di Tuhan, hupasahat hami ma tu tanganmu na badia i. Amang pardenggan basa, pardosa na godang do hami. Alai Tuhan, pasahat ma tu hami angka pasu-pasu, asa martamba-tamba gok ni roha, silas ni roha di hami saluhutna. Naeng ulaon nami ma ulaon nami di tingki on. Dongani ma hami di bagasan asi dohot holong ni roha. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus hami martangiang tu Ho. Amen. Jadi i ma di hamu raja ni amangboru nami, Raja Manik. Uli raja nami. Songon nangkining na hubaen hami konsep sian hami raja ni Tampubolon, i ma hulahulamu Raja Tampubolon. Na parjolo ma pasahaton nami, i ma songon ulos tujung ni iboto nami. Dung habis i annon, ba ro ma hami pasahathon ulos holong, i ma tu bere nami, suang songon i tu pahompu nami, suang songon i Songon konsep na bodari. Onom ma sian hami raja ni amangboru. Na uli raja nami. Sada ma hasahatanna tu anggi ni lae nami on. Tolu ma hasahatanna tu tubu ni lae nami on. Sada ma mewakili pahompu. Antar songon i ma raja ni amangboru, songon pardalan ni ulos holong na boi pasahaton nami. Na uli raja nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Jadi hita pe na marhormat tubu. Parjolo ma tapasahat songon ulos tujung ni ibotonta. Dung habis annon baru pe tapasahat angka ulos holong, i ma tu berenta, suang songon i tu anggi ni laenta on dohot tu pahompunta. Jadi mangaradi ma, pinasahat ma tu ho anggia. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta na boi hita sadari on. Ulos sarimatua. Di hamu raja ni pamoruon nami. Na uli raja nami. Di pangkataion na bodari konsep hulahula na ulos tujung. Jadi nga ro hami tutu amangboru na pasahathon ulos tujung tu iboto nami on. Ba lehon hamu di hami tingki. Na uli raja nami, ulehon raja i ma. Di hamu itongku na burju. Baru na ma ulos tujungmu itongku. Na paboa na mabalu itongku, i ma sian lae nami Ompu Marenta. Jadi ito, on dope na tarbaen nami, las ma roham ito. Ai on do uhum ni adatna na tarbaen nami dope. Jadi ito, ba songon i haroa partordingna lae nami on, ai boan hamu tu dia marubat, alai sangkap ni Debata do sana. Jadi pasahat hami ma ulos tujung on ito. Sesuai do kesepakatanta, ulos tujung ma sursur. Jadi ito, asa pe ulos tujung i tu ho itongku. Na dohot do hami hulahulamuna dohot uduranna. Na mardok ni roha, ndang holan hamu itongku na mardok ni roha. Hami hulahulamuna. Jadi tangiang nami tu Tuhan i tutu ito. Dibaen hami ulos tujung, marsaongi sipajujungmuna, marhitehite tangiang dipangido hami tu Tuhan, asa dilehon tu hamu tu joloan ni ari on angka silas ni roha. Songon i itongku, sonari ungkap nai ma muse tong ulos tujung on. Disursur ma. Iya. Jadi nga ungkap be tutu ulos tujung on itongku. Sai tiur ma tu joloan ni ari on pamerenganmu itongku. Laho pagodangkodanghon angka bere niba on dohot angka pahompu i. Sai didongani Tuhan ma tutu itongku. Sai sahat ma angka tangiang ni hulahulamuna. Songon na nidok ni situatua ma dohonon. Hot ma di jambulan ninna, na di dandanan ni si Saimara. Ba, sai sanggup ma pasupasu dohot tangiang na dipasahat ni hulahula mambaen marsundut-sundut sae ma Saimara. Jadi songon i ma jo na tarbaen nami itongku, ba las ma roham jala pagodang-godang ma angka bere niba on. Unang be sai taridu-idu ma godang itongku. Mauliate ma, songon i ma jo ulos tujung na pasahat nami. Jadi tolu i muse raja ni amangboru ate. Na uli raja nami. Jadi mangaradi ma songon pesta na bodari anggi ni lae nami on. Ima na parjolo. Oh, anggina na parjolo ma. Nah, langsung ma tu bere nami. Anggina na parjolo. I do. I do, alai do naeng, tu anggina, apa anggina ate? I do, i do, i do. Baru tu bere nami siangkangan. Baru tu bere nami si nomor dua. Baru tu bere nami nomor tolu, dohot mewakili pahompu. Tarsongon i ma raja ni amangboru. Jadi na pasahathon Ompu Henry, sian dongan tubu Bandung, sada, amang ketua, dohot sonai dosen. Parjolo, parjolo ma ra tu beremu, baru pe na sahu. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Parjolo ma tu bere nami. Parpudi ma annon tu anggi ni lae nami on. Sai na beremu baru tu pahompumu, baru pe sahu. Oh, i do. Baru di dalam kan. Oke, lima te. Sada, dua, tolu. Pos mana? Pos mana? Jadi i ma tutu di hamu raja ni amangboru nami. Dison ro do hami hulahulamuna, nangkin hupasahat hami songon ulos tujung ni iboto nami. On pe tutu asa hupasahat hami songon ulos holong, i ma tu pinompar ni dohot tu anggi ni lae nami on. Jadi mangarade ma hamu, ala kondisi na marmusik ate. Jadi marbabaean ma hita. Jadi mangarade ma, parjolo ma nangkin konsep tu bere do ate. Tu bere nami do parjolo. Tu bere. Baru pe annon hita mandok hata mula denggan ate. Jolo tapasahat ma jo ulos, baru pe annon hita marhata mula denggan. Parjolo ma tu bere. Ompu Kendri ma. Maju ma ho Ompu Kendri. Annon pe hita pasahathon hata mula denggan da. Maju ma jo Ompu Kendri parjolo. Ke depan dulu. Annon pe tu pahompu da. Pahompu belakangan nanti. Tu bere nami sian kanan ma jo. Annon ma, annon ma, pasahat. Pasahat ma langsung ma. Annon ma tapasahat hata mula denggan ate, unang pola berganjang-ganjang ma. Togu ma tusan, buan jo amang. Lanjut ma muse dongan tubu na sian Bandung. Tu Sipaidua. Berta Sipaidua, langsung pardalan ma. Togu, togu. Togu, bere nami si nomor 2. Baru si nomor 3, ho ma amang. Sannai, piga, opat. Sannai tu pahompu ma ho ate. Baru pahompu. Kembali ke tempat, kembali ke tempat. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Molo tung pe raja ni amangboru, na boi hupasahat hami songon ulos, ulos holong tu ima tu iboto nami, songon i tu anggi ni lae nami, songon i tu bere nami, pahompu nami. Ba tangiang hamu di angka ari na ro, molo tung so boi be hamu angka na mardongan tubu, dongan tubu ni lae nami on Raja Manik on, hupasahat hami angka ulos holong, angka tangiang nami ma tu hamu on raja ni amangboru nami. Songon i ma raja ni amangboru. Uduti ma muse raja ni amangboru. Songon nangkining na tabaen nangkin konsepta, pinasahat nangkin ulos holong, pasahathon hata mula denggan ma hami sian hami hulahula. Songon i ma raja ni amangboru. Jadi on pe di hita na mardongan tubu. Parjolo ma tarsongon on ma, parjolo ma sian hamu mandok hata boru bere ibebere. Habis i annon sahat ma tu hami, parjolo ma na tu angka dainang panelang, baru ma tu hita na mardongan, baru tu hasuhuton. Tarsongon i ma konsepta ate. Dos ma rohanta, pinasahat ma tu hamu boru bere ibebere nami. Hamu ma na marsiatur, boti ma. Hita boru ni hulahula Tampubolon. Somba hita tu dia, sahat. Boru bere, boru bere. Punguan na sarimatua jala na sariiluilu ate. Dison pariban ro rohami sian horong ni hulahulanta Tampubolon ate. Mandapothon hamu di tingki on, ima marmula ma i tutu, ala naung dialap Tuhanta tutu paribannami, Ompung i si Marieta Doli tu lambungna. Jadi molo sian hami paribanmu, holan hata dohot marhabot ni roha do hami. Na tinaonmi tong do dohot hami manaon i sude. Ate, pariban. Jadi tu pinompar ni paribannami on sude, tu bapak ni si Marieta, ate. Jadi anggiat ma tutu ate, tu joloan ni ari on, hamu na marhahamaranggi, marhahamaranggi, ha, dilehon Tuhan dos ni roha di hamu. Di parmonding ni natuatua on, mulai on ingkon berubah ma hamu ate, angka na marhahamaranggi, saleleng on mungkin adong aha, sonari ingkon kompak ma hamu mamereng omakmuna on ate. Saleleng ibana sehat torus mangolu ate. Aut tongtong maneroi hamu. Jadi ima jo hata tu hamu, songon i ma tu hamu paribannami, raja i Raja Manik tutu. Tongtong do dohononnami mauliate godang ma tu hamu. Alana tongtong do tutu mulai sian nantoari hupaihuthut hami jala hupaberengbereng hami, didongani hamu do pinompar ni paribannami on sude mangulahon ulaon parmonding ni paribannami on. Jadi ima mauliate godang ma di hamu. Jadi ima jolo hata sian hami, songon hata ni situatua, tolong ma ganjang inna tiang ni ruma, ganjangan tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni natuatua on, sai ganjangan ma umur ni angka na umposo. Mauliate ma di hita sude, jadi ima. Mauliate ma, ima sian hamu? Ima sian hami boru. Hah? Boru bere harusna tebang, tebang mo be. Bebe. Jadi mamereng tingki, boru bere nami, molo tung pe mewakili hamu ate. Adong dope angka na denggan annon. Ro hita mandapothon botoonta bagas nasida pasahathon angka tangiang dohot angka tupal-tupal. On pe tutu sahat ma tu hita. Parjolo ma tong angka dainang. Jadi umak parsimen i. Sisipu, jolo ma ho. Nah. Makasih, makasih ini juga. Atas meninggalnya Amangboru Manik, dan kami juga ikut berduka cita sama Eda. Semoga Eda dan keluarga cepat terhibur dan jangan berlarut-larut berduka cita, karena ada kita harus mendekatkan kepada Tuhan Yesus, karena Amangboru Manik sudah bersama Tuhan Yesus dengan sukacita, dan semoga nanti acara pemberangkatan dari tempat rumah duka ke pemakaman berjalan dengan lancar dan tidak ada satu pun kekurangan, dan semoga keluarga Eda dan Pahompu dalam keadaan sehat selalu, dan kita harus selalu bersyukur, berserah kepada Tuhan. Terima kasih. Ya, tidak. Bangun, bangun, Alina. Hah? Punguan na marhabot ni roha. Jadi, hamu inangku, hami Punguan Tampubolon, boru bere, ibebere, Cimahi, Bandung Barat, Bandung sekitarna, na dohot hami turut berdukacita di parlao ni amangboru nami dison. Jadi tu edangku, nga dibaen eda sekuat tenaga ni eda, asa malum sahit ni ama, alai do panjou ni Tuhan i. Jadi nga sonang be amang on di lambung ni Tuhan i. Sai marjambar ma ibana di lambung ni Tuhan i. Jadi eda, tetap jaga kesehatan, unang berlarut-larut, tetap jaga kesehatan. Ia angka berengku perlu dope na arahan ni sian eda. Jadi tetap ma Tuhan i ma marhaposan berengku ate. Molo diingot memang amang on na burju, sian na jolo dohot punguan Arisan Tampubolon, mansai ramah, sai mandok inang, inang. Jadi memang i do amang on memang termasuk na burju, apalagi termasuk na senior do di punguan boru di Cimahi Tampubolon. Jadi selamat jalan ma tu amang Manik, sonang ma di lambung ni Tuhan i. Jadi songon i nang di hamu sude bere nami ate, buat bere kami ya, Bapak Marieta dan boru kami. Jadi kalianlah yang kematian bapak kalian yang paling besar. Jadi adik kalian dua lagi yang belum nikah. Jadi tiroi hamu adik-adiknya ya, saling dukung satu sama lain, tetap beri semangat buat mama. Jadi buat bere kami ya, Bapak Marieta ya, dan Inang sejalan dalam keluarga, terutama juga buat bere kami yang belum menikah. Yang nomor 2 dan nomor 3 ya. Semoga cepat jodohnya. Waktu itu nantulang sudah dengar katanya untuk mau menikah, tapi ya mungkin karena ada kendala lain. Mudah-mudahan Tuhan meluruskan semua cepat dapat boru kami ya, buat yang nomor 2 dan nomor 3 ya. Kalau memang sudah cocok, ya tetaplah langsunglah bawa ke mama ya. Nggak usah terlalu misalnya, ah, nggak ada uang, nggak ada ini. Semuanya Tuhan akan berikan semuanya itu. Berkat anugerah akan dilimpahkan Tuhan kalau kita akan meminta kepada Tuhan. Buat pahompu juga ya, pahompunya baru satu ya. Mudah-mudahan nanti tambah lagi ya, Marieta ya. Opungnya sudah pergi, tetap pasti Marieta juga sedih ya. Ya, opungnya sudah pergi, opung satu-satunya lagi. Ya, mudah-mudahan nanti bertambah ya dari bapak udahnya nanti ya, langsung dari mama bapak juga ya. Ya, bertambah-tambah angka na uli na denggan di hamu saluhutna. Jadi langsung di, jadi i ma na boi dipasahat hami tu hamu eda nami nang bere boru nami nang tu hamu punguan Raja Manik saluhutna. Jadi Tuhanta ma na mandongani hita di parlao ni, di parborhat ni amang on tu udean. Jadi horas ma. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu pertanyaan nami. Jadi oke, sahat tu hita, songon on ma ate. Parjolo ma bahasan bangsa ni sebelum tu hasuhuton. Parpudi ma, parpudi ma, beta bayar. Jadi, mauliate ma punguan na marhungut ni roha, ulaon sarimatua. Parjolo, dohononku tu ito, ito, di parborhat ni lae on. Nah, hubege hami beritana di bagasan parsahiton saleleng on. Jala na diboan ito, na diulahon hamu, na laho pamanishon parsahiton sian pamatangmuna i. Alai i do sangkap ni hajolmaon. Alai Tuhan do na marsangkap. Jadi pos do rohanami di ibotongku di parlaho ni lae na taholong i. Na boi salpu angka holso lungun ni roha sian iboto. Boasa ma na hudokkon hami songon i? Ala marpangidoan dope hami. Ni on angka berenami na laho mandapothon angka silas ni roha, asa tong adong na maniroi angka berenami na ito da. I do sipangidoannami tu ibotongku, sai anggiat ma dilehon Tuhan di ho ito kesehatan, dilehon Tuhan di ho ganjang ni umur, di na laho mangalean angka poda, mangalean meme angka silas ni roha tu berenami, tu pahompunami. Ate ito da. Jadi i ma songon hatanami tu ibotonami. Jadi pe tu berenami sude ate. Jadi tu berenami siangkangan parjolo. Jadi di ho bere nang di borunami, molo adong do hata ni natuatua na mandokkon, molo iba anak siangkangan, mate anak bapak niba, ingkon iba do na laho gabe pangganti ni ama di tinodohon niba ate. Jadi pos do rohanami na boi ho gabe manungkoli na on ibotonami on, omakmuna on ate, na laho mangajari tong tinodohonmuna ate, tinodohonmu on. Asa unang gabe adong perasaan ni anggimuna dua on, na matean ama hami. Jadi molo adong hamu na mandampingi omakmuna, ibotonami on, ndang dohonon ni anggimuna dua on na matean ama hami ate. Ndang dohonon. Adong do hape abangnami na gabe bapanami na laho mamodamodai hami. I ma pesannami tu ho bere da siangkangan ate. Jadi di berenami na dua, tung pe naeng nga jumolo lae bapamuna ate. Pos do rohanami di hamu na dua na gabe ulaonmu hata ni abangmuna nang omakmuna. Ndang na matean ama hamuna, adong do amanakmuna panggantimuna. Manurut hamu tusi. I do na paling utama ate. Jadi mauliate ma di Tuhan, sehat on, angka arsak lungun ni roha sian hamuna berenami nang ibotonami. Jadi sai Tuhan ma na pasahathon i saluhutna. Suang songon i ma di hamu dongan tubu ni laenami nang jumolo on. Ala tongtong do didongani hamu mulai sian parmonding ni laenami on sahat tu na pataruhon annon tu saulaon sadari on. Sai di bagasan hahipason hamuna mandongani keluarga besar ni laenami on ate, amangboru ate. Ate, amang. Pos rohanami disi, sai Tuhanta ma na tongtong mandongani hita saluhutna, asa sonang sonari boribo hita ate. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Mauliate di hamu raja ni hulahulanami. Jadi mauliate ma tong. Jadi sebelum tu hasuhuton on pinasahat ma tong amang ketua. Baru pinasahat tong amang hasuhuton, pinasahat tong amang ketua. Punguan na manggohi roha. Hamu marduka, hami pe sebetulna marduka. Alana molo hami songon punguan Tampubolon merasa lae on begitu berjasa terhadap kehidupan kami. Banyak kami di punguan Tampubolon ini selalu dinasehati, bukan dinasehati, dikasih kata-kata yang menyejukkan. Jadi untuk perjuangan ito sama lae ini cukup besar. Lae, mungkin lae pada saat ini nggak bisa merasakan apa yang saya katakan. Tetapi saya percaya tondi ni lae bisa melihat kami, Punguan Tampubolon. Mudah-mudahan semua yang lae bikin ke kami, Punguan Tampubolon, menjadi berguna. Jangankan kami Tampubolon, mungkin juga di Manik juga lae sebagai panutan, sebagai penasehat di Manik. Karena kami yakin percaya lae adalah orang hebat, seorang militer yang punya ketegasan. Jadi kami merasa bangga sama lae. Jasa lae terhadap kami, terhadap keluarga, dan terhadap negara begitu besar. Mudah-mudahan Tuhan membawa lae di sampingnya. Begitu juga buat ito, ya. Kami merasa sedih, walaupun memang kesedihan kami tidak seberapa dengan kesedihan itoku dengan beriku ini. Tetapi kesedihan kami juga tulus merasakan peninggalan lae ini. Jadi ito sabar ya ito ya menghadapi ini. Mungkin ito sebagai ibu bisa juga sebagai seorang ayah untuk bere kami ini. Yakin, kami yakin dan percaya ito bisa menanggung semua ini. Buat bere kami juga ya, kalian ada bertiga, walaupun mungkin banyak waktu pernikahan bapak dengan mama, tangiang kami hula-hula mungkin supaya maranak, marboru, tetapi Tuhan dan bisa panjang umur lah, gitu ya, sampai mati di marnono, tetapi kehendak Tuhan beda dengan kehendak kita. Tapi ada kebanggaan juga mungkin buat Manik ya, karena lae ini punya anak juga. Orang Batak kalau punya anak itu harta yang paling berlimpah. Kekayaan orang Batak bukan karena uang, tetapi anak. Anak itu menurut orang Batak adalah harta yang bisa menjunjung martabatnya. Jadi buat bere kami juga, jujurlah martabat bapak ini ya. Karena bapak baik, kalian juga mesti baik lah ya terhadap mama, terhadap mungkin sama nanti juga sama Manik, marga Manik atau sama hula-hulanya ya. Semoga yang kalian berdua, kami hanya bisa berdoa. Semoga cepatlah dapat jodoh ya. Mungkin saya dengar yang satu sudah, cuma yang nomor 3 ya. Nah, nomor 3 kami hanya doakan semoga doa kami ini bisa didengar Tuhan supaya kalian cepat dapat juga temannya ya. Jadi buat marga Manik, kami merasa bersyukur karena ditemani lae kami ini di sini. Apalagi buat pariban kami itu yang dari Bandung sampai jauh-jauh. Jadi saya merasa bahwa memang ini di Manik jadi penasehat mungkin, atau mungkin lebih dari penasehat lah ya. Nah, jadi semoga Tuhan memberkati kita semuanya. Salam jalan buat saya. Nanti untuk tempat terakhir, semoga nanti kita juga bisa berkunjung ke Tibar lah ya. Songon i ma hata sian hami, mulai, Pak. Mauliate ma sian amang ketua punguan, on pe di hamu hasuhuton, hamu ma na marsaturan, bisa sama Pak Tengah Tong. Mauliate ma di Tuhanta nami, di hami tu muna hasuhuton ate. Jadi adong sumpah sada ate, dua balat, di muna ni hasuhuton. Jadi sebelum mandok hata saotik, rinding on ma mangkatai pe iba di peninggal ni jasa-jasa ni burju ni laengta on. Jadi di hita bisa nangkin, di hami tarlobi boru nami, tapi boru nami tua ma ndarap kami sama muda tu tong tu baum tong. Jadi begini hahoranta. Jadi bali hamu paenaran nami, semoga nangkin nangkin. Gabe songon i ma hita di sada Tampubolon. Tarlobi ma muli tu anggota nami te. Molo i pasahat hamu, angkiti tu hamu, leng hamu pasahat hamu angka lae nami. Molo tung bisa ada hata hamu nangkin, dapot dahulu ma sude, alai koreksi ma di hita sude ate. Itu sudah songon tu hita, alai hita on, dulu angka simangajar songon on, kebetulan do hita di sunduk-sunduk. Boru nami, songon i do. Di boru nami tu dia. Nah, tapi waktu ini boru nami, eda nami. Cukup lagi kami. Jadi songon i ma. Luluan na marhabot di roha di bagas ulos saur matua. Parjolo ma hita na mandok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i, di denggan basana do na mandongani hita. Di sipangajaran on, na ro hami hulahulamu Raja Tampubolon mangadopi hamu di hamu raja ni pamoruon nami, i ma na jolo pahorashon, i ma amangboru nami on, lae nami on. Tu inganan partangkol i. Di hamu laena, di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Manik, songon iboto nami. Hami sekeluarga besar Raja Tampubolon na adong di Cimahi, Bandung sekitarna, mandok tu hami turut berdukacita sedalam-dalamna di parlao ni amangboru nami on, lae nami on. Sai anggiat ma ibana marjambar di surgo hasonangan i. I do na tarpasinta. Ianggo hamatean on milik ni Tuhan do i. Jadi pos ma rohamuna, sai sonang ma ibana di harajaon ni Tuhan i. I do sidohonon nami, tu nami tu hamu. Jadi tarlobi ma di hamu ibotongku ison, nang sude berengku ison. Ito hasian, ito berengku. Sude sada do hami si Raja Tampubolon na adong di Portibi on, na adong di Bandung on, sude. Sada do hami si Raja Tampubolon. Tung pe pardangka-dangka hami, i do partondingna. I do partondingna. Biasa do i. Jadi di na mangguling ari amangboru nami on, ito, dohonon nami tu ito nami, songon nangkin. Na turut do hami berdukacita, ito, sedalam-dalamna. Marnatampak do hami dison, angka Raja Tampubolon nang songon i ma angka hami iboto, ito, ito. Jadi itongku, sidohononku tu ito, di parlao ni i ma lae nami on, amangboru nami on, na nihaholongan on, ito. Ate, ito. Papos ma roham tu Tuhan i. Sai marjambar ma ibana di harajaonna. Nang tu ho itongku nangkin, mangampehon apala paramanmu tu ho ulos tujuh, ito. Panandahon do, ito, na mabalu ho, ito. Jadi nangkin diungkap muse, dipatuduh ulos i. Nang sarimatua, hot ma ho di hotong, ito, di parlao ni amangboru nami, ito, ito. Sai siganjang umur ma, ito, sehat-sehat ma, ito. Urus ma dirim, ito, godang dope angka pasu-pasu sileanonmu tu angka bere nami, ito. Ate, ito, i do songon i, boi martangiang. Godang dope pasu-pasu sileanonmu tu bere parmasuon. I do porsea roha. Jadi, ito, di haroro nami son. On ma hape, ito, mandok turut berdukacita hami sedalam-dalamna. Sai jaloonmu ma, ito, angka pasu-pasu annon. Angka na denggan, molo di ulaon ito do angka partangiangan hita, ito. Di ulaon ito do sude angka na poda ni Tuhan na pasahat ni Tuhan hita. Pos do roha nami, ito, dongan matua, ito. Nga ulaon tu angka adat na hombar na dipaulurhon amangboru nami on. Tu dia tu. Ia tindakhon ketua nami do nangkin. Hami ma kita dapot terus terang. Ala amangboru nami on militer, hami militer dison. Asal-asal pernah makan. Jadi amangboru nami on, kita dapot, na tindakhon nangkin, sian mulai ta 90 au dison. Torus do on, palibur-liburhon angka ulaon di hula-hulana. Sude sampe di hari tuana. Sampe di hari tuana mungkin, sai na manggorom, mungkin, na mungkin, sataon hurang do on. Alai torus do on, manang tu dia pe on. Asa boha, di hula-hulana, asa manjalo pasu-pasu angka tangiang, mangulur rapi nangkon di hula-hulana, asa dapot pasu-pasuna sude angka tu bere nami on. Molo pe songon i marbaban, ito. Sai dope bere nami marhamulian, bere nami si Tony. Roy. Molo pe bere nami sai dope marhamulian, marhasohotan bere nami on. Terus ma, ito. Di parlao ni amangboru nami on, mangihut do on, pos roham, ito. Sude na tarbilang, ito, sangkap ni Tuhan do sude, ito. Jadi cara tu, ito, anggo na tarsiwan ni marhasohotan, ito. Na garis-garis ni Tuhan i tu hita i. Jadi tangan-tangan ni bere nami. Alai di bugui martangiang, ito. Antong i pe tu bere nami, tu bere nami. Nang mate nama, mate mulai. Orang mate nama. Jadi, pos roha ganti ni bere, i ma angka anggi nami on. Sude ingkon urut-urut angka ulaon ni oma ate. Oda ma ulaonna. Ya, ya, ya. Satu baik. Nah, cepat lambat tadi, baru kami sini, dari kami mau marhasohotan, ya. Semoga nggak ada lagi tangannya. Pasti tercapai itu. Berdoa dan berdoa, ya, ya. Jadi ma, ito. Ia didok hami nangkining butuh hian do lae nami. Gok pasu-pasu da. Jadi langsung di Raja Manik. Panutan do butuh hami tu. Jadi anak i unang ma marsuan di hapunjuan ni lae nami on, di sisa ni ulu i. Tetap ma ho ikut baradat di hula-hula, di dongan tubu pe ito. Gabe paneroihon di dongan tubu. Tetap ma ho di hamu hula-hula. Di masa orang tua itu. Jadi tetap orang pasuan. Jadi pasahat ma sude na di bagas roham, horas roham, tarsingkip di anak i, i ma na lae nami on. Di masa orang tua, sai ganjang ma, ganjang ma. Tiur-tiur angka ari idonta, dapot angka sangkap roha, songon nangkin, pusaka di bere nami on nangkin, pos roha, pos rohanta. Di parmonding ni dais dua ni bere nami on, lae nami on. Sanggiat ma mambaen tamba, dapot sangkap roha di bere nami on, marhasuhuton. Pos roha nami martangiang tu Tuhan. Jadi masih di roha nami tu ito nami. Nang tu angka bere nami, nang songon i tu angka di hamuna marhahamaranggi Raja Manik, di berena. Ito hami do sian mulai nantoari. Ito hami do sampe di dalan na ulaon. Marhatapan do bere hami. Mangurut di bere nami. Las roha nami di hamu, raja ni, boru nami, Raja Manik ate. Hita do ma angka holong, hita na marsolongan, hita na marhula, marboru. Di ma sirotan, dohot di ulaonta di tingki on, horas ma hita. Jadi, tu almarhum on, selamat jalan ma ho lae. Selamat tinggal ma hami, na tinggal on, cepat lambat mungkin, menghadap ma hami songon hamu lae. Pos roha, Tuhan ma mandongani hita saluhutna. Jadi asa sahat angka hata doli hata denggan na dipasahat ni dongan tubu andorang so dipaboan hasuhuton on, dohonon nami do tu hamu, natua-tua ni bere nami on. I do hata ni natua-tua na dolok. Hata ni dolok, na di dolok pangaradean, horas ma hamu na marhahamaranggi, ala nunga olo hamu marsipaolo-oloan. Jadi, balga na tiang di ruma, balga na tiang di sopo. Nunga gabe pinompar nami amangboru na matua on, sai gabe ma pinompar ni na umposo. Na ingkon hujur ma tu barita dia. Manang tu dia mangalangka sude hamu pinompar ni. Manang sude hamu mangalangka pinompar ni amangboru nami on, sai dapot ma hamu parsaoran, dapot ma pansamotan. Asa ingkon na i burung ni rata-rata. Hata na uli, hata na denggan dipasahat hami. Hata angka hula-hulamuna, hami na martubu nami, na pasahathon ma Amanta Debata. Jadi songon i ma na boi pasahat hami, sian hami na martubu, suhut hasuhuton, oke, pasingkophon, pasahat hami ma tu ho anggi paraman, apala paraman ni dongan nami. Marsiaturan ma hamu. Jadi, mauliate ma tutu di hita saluhutna. Di ulaonta di sadari on, ulaon sarimatua di parmonding on, ulaon parjolo. Suang songon i sude hamu angka dongan tubu nami na marhaha maranggi, mauliate ma pasahat hami tu hamu saluhutna boru bere. Ala ria do hita tumpu dison, jala ringgas do tutu angka haroromuna. Sian Tuhan ma jalo hamu sude angka pasupasu, hata na uli, hata na denggan na pasahatmuna tu angka berenta. Mauliate. Suang songon i di hamu raja ni pamoruon nami. Mulai sian na bodari di beutu hamu tutu ulaon ni lae nami on di parborhatna sampe sadari on. Mauliate situtu do dohonon nami tu hamu lae. Toho ma songon na situatua, balintang ma inda pagabe, tumundalhon sitoloan. Ari mura do gabe ala na marsipaolooloan. Suang songon i tu hamu itongku. Tung lungun do tutu roha di parborhat ni laengkon. Alana sada teladan do laengkon di hapunguanta. Molo tung pe na ibereng laengkon di hami angka hulahulana songon na asing otik, tung molo laengkon menengahi. Jadi ndang boi tarnahon hami uli ni holong ni lae nami on. Suang songon i do hamu itongku, na rajin do hamu pe molo ro tu ulaon. Jadi situtu do hamu. Asa tino hamu angka berengku, i ma Bapak on dohot oma on, molo di paradaton. So tung gabe menurun, molo boi dia semakin tambah, semakin lebih. Jadi di hamu berengku tutu, alana holan olo na matean nama berengku siangkangan, anggo halak on na dua on ndang na matean nama. Alana ho ma na mangganti ama ni halak i. Jadi sidohonon tu ho bere, ba boan ma angka anggimu jala raduti ma nasida. Asa uringinan mansai na marhasohotan ala bere ni on, asa tung marhasohotan kejadian. Jadi songon i ho ma na pe bere tanggung jawab ni. Jadi songon na dipasimpul tu bere na dohonon. Dipantikkon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia angka berengku mangalangka, sai tusi ma laho pansarian. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat-sahat tu bontean. Nunga sahat be tutu, i ma na pasahathon ulos holong hami angka hulahula, angka tulangmuna. Sai sahat ma tu panggabean tu parhorasan. Boti ma, songon i ma. Jadi mauliate ma di hita na marhaha maranggi, suang songon i boru, bere, ibeberenta, alana tapasahat angka tangiang, angka hata togar-togar keluarga ni laeta Raja Manik, songon i ibotonta, boru, angka berenta. Jadi ma di hamu raja ni amangboru nami. Nunga be margantian hami pasahathon angka tangiang nami tu hamu keluarga Manik, khususna tu iboto nami, nang songon i tu angka bere pahompu nami. Jadi tangiang nami, anggiat ma Tuhanta pardenggan basa i pasahathon saluhutna angka tangiang nami. Di angka ari naeng ro dope, ro do hami pasahathon angka tangiang tu bagas ni bagasmuna, i ma tu bagas ni boru nami. Jadi i ma raja ni amangboru na boi hupasahat hami, nangkining hupasahat hami songon ulos tuju dohot ulos holong tu angka bere nami, songon i tu iboto nami. Molo tung songon i pe raja ni amangboru na boi tarpasahat hami, tangiang nami tu Amanta pardenggan basa i, sai dipasauthon ma saluhutna sude tangiang dohot pangidoanta di angka ari naeng ro. Jadi songon i ma hata sian hami hulahulamuna Raja Tampubolon. On pe raja ni amangboru, hupasahat hami paparpitaron tu hamu songon mangaku hata na denggan sian hami hulahulamuna Raja Tampubolon. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Boti ma. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami Raja Tampubolon. Andorang so huhampung hami hata gabe dohot pasu-gabe na dipasahat hamu tu hami, ia na hupasahat hami, asa sumonu roha hami mandapothon raja i songon na manomba raja ni hulahula nami Raja i Tampubolon. Songon boti ma hami mardongan mauliate. Gabe jalo ulahon hamu ma raja ni amangboru. Jadi on pe. Boha, lagi putih dope. Lagi. Molo pe amang raja nami, tangan na somba dohot pantusung na unduk hami mandapothon raja i, las ma roha ni raja ni hulahula nami Raja i Tampubolon. Jadi borhat ma hita mandapothon raja ni hulahulanta, orang tuanta raja i Raja Tampubolon. Borhat ma hita. Taihut, taihut, taihut. Sude, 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 sude. Sihut ma sahat tu tulangta i. Sihut ma sahat tu tulangta i. Sihut ma sahat tu tulangta i. Asa ho ipohon sipatujungmuna i. Torus sipudi, torus sipudi. Sekalian, boru nami. Jadi, pariban nami. Bendahara, bendahara. Jalo, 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 bendahara. Mari di belakang itu lagi. Di belakang lagi, belakang. Molo naung gok, mulak ma hamu tu inganan. Jadi on pe, hamu raja ni hulahula nami. Olo, raja ni amangboru. Asa pasahat hami hata pangantuon tu hamu raja ni hulahula nami, Raja Tampubolon. Ndang ojok mandok hata mauliate tu raja ni hulahula nami, Raja Tampubolon. Nah, jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di tonga ni parpunguanta di bagasan ni tingki on. Songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, Raja i Tampubolon. Mauliate godang ma hupasahat roha nami tu hamuna amang raja, inang soripada. Tarida do sude di angka holong na pinasahatmuna di na marhitehon di parborhat ni di na manggulingari bapa nami on. Tangkas do i nangkining di angka pasu gabe na pinasahatmuna, nang dohot di boras pir. Pir ma tutu pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami hami pamoruonmuna, tarlumobi ma di angka beberemuna on. Sai julu-julu ma nang dohot angka pansalongan. Raja nami, raja bolon, dipasahat hamu do ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Asi tutu roha ni Amanta Debata, marhitehon angka tangiang na pinasahatmuna, tarlumobi ma ianakhon nami i ma beremuna, dapot ma tutu na niluluanna, jumpang na jinalahanna, asa marhitehon i gok angka las ni roha, tarida dapot gok angka sinangkap ni roha. Amang raja, inang soripada, molo pe tung songon i hata pangampuon na boi hupasahat hami sian raja ni pamoruonmuna, i ma si Manik Raja. Partingkian on pe amang raja, hupasahat hami ma mardongan mauliate, horas ma di hita saluhutna. Raja nami, molo pe tung singkop ulaonta on di na marsijalangan hita, adong do hupatupa hami dalan ni parsipanganonta, molo pe tung di samping ni inganan on, tangkas do i amang mamereng hita angka partingkian, naung di jolo ni inganan on ma i raja nami. Songon i ma pasahat hami tu hamuna saluhutna modoran ni hulahula nami, raja i Raja Tampubolon, mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Raja Manik. Nunga tutu di angka hata na denggan, i ma songon sian hami hulahulamuna Raja Tampubolon. Jadi dohonon nami mauliate godang ma di hamuna. Jadi on pe tutu di hita raja ni, di hamu raja ni amangboru nami. Tauduti ma acaranta ate. Jadi sebelum tatutup tangiang, jolo marende ma hita, baru tatutup do tangiang. Tarsongon i ma raja ni amangboru acaranta. Mauliate, jadi marende hita satonga soara ate, ndang pola soaranta. Marende hita sian 508. Sai patogu roha, sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Sai patogu Dolok tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison pargogoi ahu tongtong. Debata, asa tarsimpuli ulaonta apala sadari on. Martangiang ma hita. Ulahan nami do amang pardenggan basa, mandok mauliate tu jolom Tuhan. Di sala uli ni denggan ni basam Tuhan, i ma na pasahathon ulaon nami, i ma ulaon sarimatua, di parborhat ni lae nami na botang dison Tuhan. Alai Tuhan, di na ro hami hulahula Raja Tampubolon, na pasahathon ulos tujung dohot ulos holong tu angka iboto nami, khususna tu bere nami, pahompu nami, dohot tu anggi ni lae nami. Tuhan, nunga hupasahat hami ulos, i ma ulos tujung tu iboto nami. Martanda ma Tuhan, naung nialapmu sian tongatonga ni keluarga, khususna suami ni iboto nami Tuhan. Suang songon i ulos holong na hupasahat hami tu angka bere nami, pahompu nami, tu anggi ni lae nami. Marhite dongan pardenggan basa tangiang nami do i, asa sude angka pinompar ni lae nami on, sai Ho ma tongtong na mangiringi na manogunogu Tuhan. Pasada nasida Tuhan, lehon khususna tu iboto nami ganjang ni umur, kesehatan Tuhan, asa boi marmudumudu angka pinomparna. Godang dope Tuhan tanggung jawab ni iboto nami on. Adong dope dua nai bere nami na so marhot ripe. Alai Tuhan, mangido ma hami khususna sian tulangna Raja Tampubolon Tuhan. Lehon ma Tuhan tu bere nami na dua sirongkap ni tondina. Huboto hami Tuhan, Ho do na pasauthon saluhutna. Alai Tuhan, di ulaon nami sadari on Tuhan, Ho ma na mamulai, Ho ma na mangujungi. Sahat annon na patararuhon lae nami on tu inganan na pasahathon i. Lehon ma Tuhan tingki na denggan di hami Tuhan, asa boi annon acara demi acara Tuhan, boi mardalan di bagasan las ni roha. Nunga be simpul sian hami ulaon na hupasahat hami tu keluarga Raja Manik, i ma di parborhat ni lae nami. Tuhan ma na tongtong na pasauthon saluhutna angka tangiang nami, pangidoan nami. Pasaut ma i saluhutna Tuhan, tu khusus tu keluarga iboto nami dohot tu bere nami. I ma tangiang nami, i ma pangidoan nami. Rap ma hita mangido tangiang naung diajarhon ni Tuhanta Jesus, i ma tangiang Ale Amanami. Rap ma hita mandok: Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosa nami songon panesaan nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami paihutihut tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon salelenglelengna. Amin. Tajalo ma pasupasu na sian Tuhanta. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot dame dohot parsaoran sian Tondi Porbadia, i ma na mangaramoti hita sadari on marsogot ro di salelenglelengna. Rap tadok ma amin. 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 Horas ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma raja ni amangboru nami, asa borhat hami, asa hujalang hami hamu khususna keluarga ni iboto nami. Mangarade ma hamu. Jadi ma raja ni amangboru. Borhat ma raja ni hulahulanta Raja i Tampubolon. Jadi dung tusi boru nami, patudu hamu songon parsipanganon ni raja ni hulahulanta Raja i Raja Tampubolon. Jadi santabi di hamu hulahula nami Raja i Raja Sidabutar, suang songon i tulang rorobot Raja i Ari Baba, dohot hulahula na manjae Raja i Raja Siregar di Bogor. Ala marningot hita amang tu partingkian, annon tauduti ma acaranta, jolo marsipanganon ma hita da secara umum. Jadi on pe, hulean hami ma tu sintua asa dibaen tangiang parsipanganon. Tangiang. Jadi songon i ma di amanta raja dohot inang soripada dohot angka aleale na mangkaholongi hami, ala naung dapot ma partingkian di hita mardapogu. Asa jumolo hita martangiang.